Ӟечесь-буресь, та «Книга музей» нимо видеолекторий, но тӥледын нош ик мон, Дарали Лели. Мынам киям туж тунсыко книга бичет, мар та таӵе, али мон тӥледлы ваньзэ, ваньзэ возьмато. Учке, кыӵе со вашкала книгаос. Но али тодматском самой вашкала, самой вуж книгаосыным. Малы мон та лекториез радъясько? Мон малпай, тунсыко луысал тодматыны мынам книга ӝажыосыным. Али мон арт-резиденциын, Ижкарысь сыӵе киужъёслы но творческой проектъёслы сӥзем интыын. Но кыӵе ке но вакытэ мынам книгаосы люкаськыны кутскизы. Озьы кылдӥз книга музей. Тӥни татын азьпалам ик туж трос удмурт дэремъёсы ошиськемын, нош тыбыр сьӧрам удмурт книгаос. Та книгаос потэмын Удмуртиын, но яке соос кызьы ке герӟаськемын удмурт дуннеен, удмурт литератураен, Удмуртилэн историеныз. Вань пӧлазы ӟуч кылын книгаос но, вань вашкала книгаос но, туала книгаос но, озьы ик кыӵе ке но пӧртэм финн-угор литература но костюмлы сӥзем литература. Туж трос книгаосы, тӥни та тани мусо шкафын, та литература мынам сӥземын костюмлы, и мон со сярысь лыдӟи ни лекция. Мар бен, книга музейлэн выль арез, со табере кызьы ке огазея книгаосты вакытъёслы. Люке вакытъёслы, но сыӵе тӥни огазея, шуом, одӥг вакытысь потэм книгаос шуыса. Али мон дасяй тӥледлы самой вужъёссэ книгаосме. Ойдолэ учком, кыӵеез потэмын тужгес но вазь. Так. 20-тӥ аръёсысь книгаез мон ӧй шедьты. 39, 41, 46. Озьыен. 38, 46. Упс. 38. 38, кыӵе ке но соослэн дизайнзы но тупа. 36, ух ты, таиз самой вазез. 35 нюлэскын, и мынам соос кык экземпляр. Но 33, о, таиз, дыр, самой зол. Ну, самой вашкала, адӟиське. Кытысь мынам та книгаосы? Зэмзэ вераса, соос сюризы писательёслэн огазеяськонзылэн библиотекаысьтызы. Кызьы со вал? Ну, тодӥськоды, туала вакытэ асьмелэн союзмы аслаз ужан сэрегаз вань книгаосты возьыны уг быгаты, соин ик та уно пӧртэм книгаос, жаляса верано, олокыӵе но сэрегъёсы сюрылэмын. И одӥгез сыӵе сэрег со вал школа, Ижкарысь одӥгез школа. Но вот, жаляса верано, отын но со кулэ ӧз лу. Но туннэ нуналлы воштӥськонъёс пичиак вань ини. Та книгаосты троссэ, дыр, шедьтыны луоз йӧскалык библиотекалэн шаертодос ёзэтаз. Соин ик кыӵе ке но юанъёсты кылизы ке, лыктӥськоды библиотекае но куриськоды та книгаосты. Кутскиськом. Нырысетӥез книга, со пичи гинэ. Малы мон пукисько, и мынам ныры кормаське. Али мон валасько, со сыӵе вужесь, что соос бордысь тузон потэ. С. Загребин, «Витьтон копейка», «Витьтонка», «Заводэ», «Удгиз», 1933, Ижкар. Мыным туж кельше вашкала орфография, татын адӟиське гожъяськон правилоос мукетэсь вал на шуыса. Печатьын гожтэмын Удм института имени чего-то там. Короче, лыдӟыны уг луы. О, татын эшшо гожтэмын «Верос». Зэмзэ вераса, мон та произведение сярысь номыр но уг тодӥськы. Ойдолэ учком, пуш ласянь кыӵе со. Тани таӵе, тани со вуж ини, кесиськись. Татын кыӵе ке но библиотечной лякемез вань. С. Загребин, «Заводэ», проверено. «Удгиз». «Удгиз» со Удмуртской государственное издательство, кызьы мон валасько. «В завод. Рассказ на удмуртском языке». Ойдолэ пичиак лыдӟом та произведениез. Редактор Макар Волков, М. Волков. Просто мон тодӥсько удмурт писательёсты. Технический редактор Н. Скобелев, подготовил И. Дятюков, да соос ваньзы тодмо писательёс, выпускающая А. Борисова. Ойдолэ учком тиражзэ. 2600. Нормально. Верос пичи ӧвӧл, верос. Нормально верос. Учке, кудбыдӟа. Пичиак лыдӟо. А быдэссэ кулэ ке луиз, гожтом аудиоподкастын. Мастерскойлэн бур палаз станок бордысь колёса, вань ӧдыенызы вожмаськыса, кадь бергало. Токарьёслэн корт бордысь сулӥськем стружкаоссы чигылыса, корт ящике шатыр карыса, вераськыса кадь усьыло. Фрезеровщикъёслэн шарошкаоссы корт андан детальёсыз жыр-жыр йырйыса вандо. Пила пызьмузэн стружкаос, шарошкаос улысь нюмыль потыса люкен-люкен тырмыло. Вау, вот это производственная проза! Ӵукна нош ик выль кужым чашетыса. Колёсаослэн куашетэм куараоссы арактӥ ву усем кадь омырез вандэ. Станок бордын ужасьёслэн йыръёссы пумель сайысь кадь адӟисько. Умой гожтэмын, мыным кельше. Мон тазьы ӧй быгатысал. Ну, мон мукет сямен быгатысал, но тӥни таӵе тани ужась муртлэсь, ужан процесслэсь чеберзэ возьматыны и пушласянь заводлэсь улонзэ возьматыны, со быгатыны кулэ. Иське, С. Загребин ачиз но заводын ужамын дыр. Кузьма цевьёзэ кутыса корт акар вискы пачкатӥз но пал синзэ кырмыштыса цевьё валлин учке. Ага, кырежгем, стругеныз цевьёзэ шечырак вӧлӟытыса лэзиз. Мон куд-ог кылъёсты воксё но уг валаськы. Мар со цевьё, мар со шечырак, вӧлӟыса. Струг вискысь потэм шелеп бабыляськыса тусъем верстаклэн огпал дураз бугор сямен биниськыса палдылэ. Куд-ог кылъёс татын технической кылъёс, терминъёс, нош куд-огъёсыз, мон шуысал, диалектъёс яке литературной кылын шер пумиськись кылъёс. Ну, кылсярысь, мон шуом, ӧй вала, ну, шарошка, со дыр термин заводской, нюмыль потыса, тунсыко. Ӧдыенызы. Мар со ӧдыенызы? Мынам лыдӟеме потӥз та книгаез. Мон честно верасько, мон сое ӧй на лыдӟы, но табере потэ лыдӟеме. Просто ку ваньзэ лыдӟод, отын быдэс шкаф вите. Тодэмды потэ луоз, кин со С. Загребин. Али мыным та юанэн юрттоз тани таӵе тани книга, справочник. Солэн кӧня ке версиосыз вань, вань туалаезгес но, но мон али дышето, учке, кыӵе сурыкмиз ини. Ну, вождэс эн вае, со мынам семейной реликвия. Тани кинлэн ке но кӧня гожъямез, но со ми ӧвӧл, мон уг тодӥськы, кин со. Та книга трос мурт пыр потэмын. Татын «Писатели Удмуртии» справочникын шедьтыны луоз, ну, почти ваньзэ удмурт писателез, яке Удмуртиысь гожъяськисез. Но, конечно, валамон, выльёсаз туалаосыз но пыремын. А озьы выльёсаз, выльаз справочникын пыртэмын литературоведъёс но критикъёс. Загребин. Ойдолэ шедьтом, кин со сыӵе. М. Волков, тани таиз вал редактор. Со тодмо, кстати, автор, Парсь Петя веросэн пыриз удмурт литературае, туж сыӵе провокационной, ми сое университетын дышетӥм. Ой, кыӵе трос гожъяськисьёс, мон даже... А, сюриз. Учке. Сыӵе кӧня ке Кедра Митрейлы кельшись воргорон, мон со сярысь учки ни вал, и со но вордскемын Эгра ёросын. Степан Загребин, 1907-тӥ, 1953-тӥ ар. Удмурт прозаик, вордскемын Деревозь, Эгра ёросысь Деревозь гуртын. 31-тӥ арын быдтэмын журналистикая вылӥ курсъёсты Москваын. Но 43-тӥ арын Ивановской военно-политическое училищеез, но собере дышетскемын на партийной школаын. О, трудовой путь, мон берыктӥсько просто удмуртэ. Трудовой путь начал в 1926 году рабочим Ижстальзавода. В 32-м году работал заведующим промышленно-транспортным отделом и спецкором в газете «Удмурт коммуна», редактором Можгинской и ответственным секретарём Зуринской районных газет. Послевоенный, великий, в общем, войнаын но вал, парторг батальона, политрук роты, война бере ужамын «Советская Удмуртия», «Удмурт радио», Игра райком КПСС. Но мастер Игринского завода домостроения. Но, в общем, солэн вань кӧня кык книгаез, очеркъёсын но веросъёсын. И вот шуэмын: в республике в числе первых авторов разрабатывал тему становления национального рабочего класса в Удмуртии. Зол. Со сярысь кык гинэ уж: Кралина но Ермолаев. Но мон малпасько, мукетъёсыз но вань дыр. Малы ке асьме литературамы кӧня ке но азьлань мынэ ик, но эскеронъёс но азинско. Мар бен, таиз книга нимаське «Заводэ», но со потэмын 33-тӥ арын. Табере кӧня ке но мукетгес ини дизайнэн, татын шӧдыны луэ на 20-тӥ аръёслэсь шӧмзэс, да? А татын ини сыӵе классикае кыстӥськон, 35-тӥ ар, А. Волков. Мынам та книгае кык. Дуныз 40 копейка. Азьло дунъёссэ гожъяло вал. О, учком. О! Кызьы тэ лыдӟод? Ӟечбуресь. Обидно, куке книга потӥз, но сое нокин но ноку но ӧз лыдӟы, озьы ук. 35-тӥ ар УдГИЗ, татын кыӵе ке шрифтэз но сыӵе, ӟуч стильем кадь ини, сыӵе классической произведениослы тупась. Засечкаосын, мон шуысал. Мар отын, мар отын? УдГИЗ таӵе книгаос поттэ: Ильин «Большой конвейер» удмурт кылын, Гоголь «Женитьба» удмурт кылын, Александров «Будон удыс» кылбур сборник, А. Костылев «Джек» нылпиослы поэма. Ачиз гожтӥз. А. Ульянова «Ильичлэн пинал но дышетскон аръёсыз». А. Эрик «Ӵукна» кылбур сборник. О, Эрикез тодӥсько. Ответственный редактор Г. С. Медведев. Медведев, Лӧзя-Бесмен. Слушайте, соослы удалтӥз, соослэн умой редакторъёссы вал. Таизлэн тиражез 5000. Трос. Малпасько, таиз мар ке но пиналъёслы. Малы ке шуоно, татын вань кыӵе ке Егор, Петя, Ваня. Ойдолэ лыдӟом. Шедьтӥ шорысьтыз кыӵе ке но люкетсэ, малы ке шуоно, сое лыдӟыны луэ, со усьтӥськемын. Егор но Петя, нимаське «Гондырен пумитасько». Егор но Петя кема ветлэм беразы просек вылэ потӥзы. Нюлэскын кыӵе писпу будэ но кӧня ваньмыз гектар вылын запас луоно тодыны понна, нюлэсэз пӧртэм пичи люкетэн люко. Со люкетэз квартал шуыса нимало. Кварталъёсыз висъяны понна 4-6 метр пасьталао грань, скобкаын просека лэсьто. Сыӵе кварталъёсы ньыль сэрегаз квартальной юбо пукто. Юбоос вылэ гожтэмын луэ, кудӥз квартал мар номерен лыдъяське. Соин ик со юбоос нюлэскын туж кулэесь. Таӵе интые потӥзы пиналъёс. Куд пала табере мыноно? Пиналъёс дугдӥзы. Грань кузя векчи писпуос одӥген-одӥген гинэ сыло. Мыном тӥни грань юбо доры. Котькытчы табере мын, ньылетӥ грань сюрес, сюрес. Дугды али, Петя, асьмеос гуртэ потыны шедьтомы, мон тодӥ, тодӥ, кызьы потыны кулэ, — шумпотыса, кымесаз тать чапкыса, Егор шуиз. Мар бен, книга дышетэ егит пиналъёсты, егитъёсты улыны, ориентироваться, так сказать, в пространстве. Видимо, собере соос гондырез пумитазы. О, учке, кыӵе интересный люкетэз. Нош Кирилл валэктыны кутскиз. Губиосын белково-азотистой веществоос туж уно луо, соин соос нянен но бакча сиёнэн ӵош умой сиён луо. Нюлэсын гужем ӵоже губиос вераны-лыдъяны быгатонтэм уно пото. Нош октытэк кылемен соос пайдатэк сисьмыса быро. Гужем ӵоже сиёно губиосыз асьмелы ялан октоно. Кыӵе чебересь будэмын та куинь коньы, быдӟаосыз шоры учкыса син уг тыры. Али ик кутысал но куаш куртчыса сиысал. Ням-ням. Мон губиез яратӥсько, но тӥ уг тодӥськы. Ну, малпасько, кыӵе ке но подростковой литературалэн кутсконэз. Так что 35-тӥ арын гожъяло ни вал егитъёс понна. А Я. Волков, кин меда со, ойдолэ учком. Мукет дыръя учки вал, но мон ӧй кадь шедьты, но тӥледыз алдаса уг улы. 30, тани вань кыӵе ке Анатолий Волков, но со вордскиз 34-тӥ арын, точно со ӧвӧл. Макар Волков тоже уг тупа. Александр Волков, но, Васильевич, ну таиз мукет. Мон уг тодӥськы, кин та Волков. Ми ум тодэ. Оло, тодысалмы, но вот та книгае пыртэмын ӧвӧл. Волковъёс трос, тужгес но арлыдоез таиз Волков, но солэн атай нимыз Васильевич. Нимызъя атай, ну, в общем, мукет. Нюлэскын. Адӟиськоды, удмурт литература озьыен нырысетӥ авторъёсыныз узыр луэ ни со вакытлы, и веросъёс пото, производственной романъёс но веросъёс, но нылпиослы но произведениос. Нош табере потӥськом туж типичной со вакытлы книгаос борды. Кутскиськом соос борды. Ну, переводной литература. Классикаез берыкто но пӧртэм биографиосты берыкто. Илья Груздев, Максим Горькийлэн улэмез но приключениосыз, татын Горькийлэн портретэз. Госиздат УАССР, Ижевск, 1936. Дуныз 3 ман. Точка. Таиз дуно книга, Горький дунтэм луыны уг быгаты но, Горький сярысь но книгаос. Мыным туж тунсыко пото на, тӥни та тани газетной аппликациос татын. Таиз воксё кыӵе ке но немец кылын, тӥ только учке, мар со, мар со. Стиль. О, туж секыт шоканы. Вау. «Контролёр номер 5». Мар книга та? Илья Груздев, но кыӵе ке но биограф. Солэн веросъёсызъя. Та дыр сыӵе адаптированной книга, куке Горькийлэсь автобиографизэ лыдӟисьлы валамон каремын. Обложкаез но суредъёсыз Ф. В. Ивановлэн. «Жизнь и приключения Максима Горького», Илья Груздев. А мар-о мон, мар-о мон, кин-о мон тӥледлы? Мон сейчас учко, вот вообще, мон учко. Илья Груздев, «Жизнь и приключения». Илья Александрович Груздев, писатель. Ну, драматург, литературовед, писатель из группы «Серапионовы братья», биограф и исследователь творчества Горького. Ну, озьыен, та тодмо адями, но зол умой пример, куке кыӵе ке но тодмо биографиез берыктэмын удмурт кылэ. Но со вакытлы валамон, конечно, туж трос литература берыктӥське удмуртэ, мурт литература вылын, асьме писательёс озьы ик дышетско, но тросэз туж ӟеч берыктэмъёс лэсьтэмын 30-тӥ, 40-тӥ аръёсы, 50-тӥ аръёсы. Но ваньмыз со юрттэ, конечно, гожъяськисьлы волятыны аслэсьтыз кылзэ. Соин ик мон туж гажасько берыктон ужез. О, ответственный редактор перевода. Кин тӥ малпаськоды, кин тӥ малпаськоды? М. П. Петров. Озьыен, группа ке но берыктӥз, но Петров редактировать кариз. Технический редактор А. С. Бутолин, озьы ик тодмо гожъяськись. Сдано в производство 13 января 36-го года. Господи, кыӵе со вал кемалась, эшъёс, со ведь вал почти 100 ар талэсь азьло. Ужас, туж кемалась. Атай, тани, Горький атайзэ вера. Лыз ӝӧккышетэн история. Суредъёсыз но вань туннэ сыӵе баблес Горький бызьылэ. Песятайлэн юртаз. В общем, татын ваньмыз туж стандартно, просто берыктэмын биография. Ну, тани пичиак лыдӟо, «Цирк» нимо глава. Та нуналысен Саша солы ялан урод ужъёс лэсьтыны кутскиз, кузё кышнолы урттӥськылӥз. Алёшалэсь ужзэ сӧрылӥз. Алёша лек но мӧзмыт оброс лэсьтӥсьёс дорысь, дугдылытэк нукыртӥсь зӧк кузё кышнозы дорысь, тышкаськонлэсь но тыш сиёнлэсь, вань та акыльтӥсь урод улонлэсь пегӟыны малпаз. Сое умоесь эшъёс пӧлын, мӧйы пӧлын, кырын улон ас палаз кыске, бусые кыске ураме, кытын ке но ӝоген лымы шуналоз но шуныт луоз ини. Усем пичи Алёшалэн сюлмаськонъёсыз. Фоттяк. Фоттяк? Озьы гожтэмын. Ну, со ӧвӧл вотяк, со вот так шуэм со. Кылзэ пӧртмаса, векчи гинэ куараен пукон сямен тэтчаса шуэ клоун. Видимо, клоун кыӵе ке но немец, малы ке шуоно татын тани рамкаын гожтэмын «Клоун Фриц, наездница Клара». Видимо, клоун кылэз но наездница кылэз удмуртэ берыктыны секыт. Но таиз книга зэм но зӧк, шрифтэз татын, кеглез татын бадӟым, лыдӟыны луэ умой пиналъёслы. Тани таяз но пичи ӧвӧл, кстати, вот вераны кулэ, что А, кстати, вот, Загребинлэн векчигес гинэ, векчи гинэ. Татын бадӟым. А мон малпасько, таосыз нюлэскын но, Горькийлэн улэмез но приключениосыз со пиналъёслы книгаос. Озьыен, нылпи литературае пыртӥськом. Остэ, Инмаре, мон та тузон пӧлын кулӥсько ини. Тӥни та туж серем книга. Ойдолэ, ну, лыдӟом. Малы ке мыным, ну, серем потэ, малы ке шуоно, самой сыӵе тунсыко нимын книгалэн И. Т. Дядюков, Удмуртилэн знатной нылыз, удгиз 38-тӥ ар. Самой, конечно, тунсыко темая гожтэм книгалэн Ту-ду-ту-ду-ту. Пуштросэз ӧвӧл, кытчы ке но ышиз. Мар меда со Удмуртилэн знатной нылыз, 38-тӥ ар. Кстати, мусо дизайн, но, чакласькоды ке, татын чик но уг шӧдӥськы на нокыӵе но удмурт шӧм. И та сыӵе ӝог лэсьтэм пичи книжкаос. Но Иван Дядюков асьмелэн со тодмо писательмы, со Ожмос Бабино гуртысь. Кызьы мон тодӥсько, Завьялово ёрос, Дэри ёрос, ойдолэ учком, мар книгаез со солэн сыӵе. Дядюков трос гожъяськиз. Со редактор но вал, в общем, сыӵе туж уно уж кельтэм автор. Улэмын со туж кема ӧвӧл, 1896-тӥ, 1955-тӥ аръёсы улэмын. Алигес солэн вал юбилей кылем арын, сентябрь толэзе, но пандемиен сэрен сокем ик номыр но радъяны, шулдыръяськонъёс радъяны уг луы. Дышетскемын со Сарапулын, Госармиын служить каремын, граждан войнаын Чапаевлэн дивизияз, в общем, улонэз адӟем адями. Собере ужамын «Гудыри» газетлэн редакцияз, и тунсыко луо на солэн кушем нимъёсыз, псевдонимъёсыз. 20-тӥ аръёсысен со печатласькыны кутске, но вот со вакытысь нимъёсыз солэн: Иван Кудо, сват Вандо. Вандо, классно. Востэм, Смирный, Акташ Бугор, комок злости, Самой со, тот самый. Классный ним, да, Самой со. Умой. Солэн тодмо веросэз «Пашка Педор». Со луиз повесть даже берло. И отын возьматэ со революцилэсь азьло улонэз но кызьы классовой нюръяськон воштэ со улонэз но кулакъёсты. Берыктыны туртӥсько ӟуч кылысь. В общем, кулакъёслы пумит нюръяськон. Но Удмуртилэн знатной нылыз татын очерк шуыса верамын. Видимо, со всё-таки кыӵе ке но адями, то улэп, кыӵе ке но уженыз тодмо адями сярысь гожтэм книга, кыӵе ке передовичка. Соин ик чылкак художественное произведение, малпам литература шуыса вераны уг лу, со улонысь басьтэм, но, конечно, тунсыко луысал лыдӟыны. Мар бен, мар асьмелы кылемын но йӧскалык библиотекалэн шаертодос ёзэтаз, но юалляськоно отысь. Но со сяна, конечно, Дядюков кылбуръёс но гожъяз, пиналъёслы но кылбуръёс, повестьёс но, поэмаез но вань. В общем, туж сыӵе тыршись вал та адями, та гожъяськись. Мынӥськом азьлань. Ныл дорысь мужикъёс доры. Дуныз 50 копейка. Состояние данного сборника: выглядит он хорошо. Нылэз потрепали, но мужикъёс возисько умой. Возможно, Чеховлэн гожтэм произведениез сокем капчи ӧз сётӥськы, соин ик лыдӟись доры сыӵе ӵем ӧз вуылы. Антон Палыч Чехов, Удмурт госиздат, 1938-тӥ ар, мар бен «Мужикъёс». Мон Чеховлэсь та произведенизэ лыдӟи, та, видимо, верос яке повесть. Тунсыко тодыны, кин берыктӥз. Знаете, гожтэмын ӧвӧл берыктӥсез, жаляса верано. Со, конечно, мон понна умой ик ӧвӧл, малы ке шуоно, берыктӥсь туж трос пыртэ аслэсьтыз, и со сыӵе полноценный произведение, и мае, например, мон берыктӥсько, со адӟиське мон берыктӥ шуыса, мае берыктэ кыӵе ке но мукет автор, солэн аслаз манерыз. Ну, тани Пастернак ик туж ас сяменыз берыктӥз Шекспирез, и котьку ик уг лу луыны соглаш берыктэм текстэн. Всё-таки адямилэн индивидуальностез туж зол кисьтӥське ке, со куддыр оригиналлы люкетэ. Редактор А. Волков. О, со, кстати, тӥни таиз Волков, кудӥз справочникын вань. Технической редактор П. Широбоков, корректор И. Корепанов. И. Корепанов, кин ке но Игралась. Тираж 15 сюрс, а дуныз 50 копейка. А Горький, учкы ай, 3 манет, вообще грабёж. А татын тиражез ой вал-а? Малы ке но ӧвӧл гожтэмын. Ну, ещё бы, 3 манетэн книга поттады ке, мар-а, кӧня тӥляд тиражды луоз? 300? Итак, 15 сюрс Глазовын типографиын поттэмын. эшъёс. Чебер сыӵе кыӵе ке но греческой стилен, а со даже греческой ӧвӧл, со кӧня ке тодэ вайытэ сыӵе модерн архитектураез, но, конечно, мон ӧнерчи ӧвӧл со удысын. Но просто чебер лэсьтэмын соин. Кстати, мыным кельше, вот котькуд книгалэн та палаз сыӵе вакчияк ӟуч кылын валэктонэз вань. Ну, Чеховез удмуртэн лыдӟоно-а, ӧвӧл-а, мон уг тодӥськы. Ох, тунсыко, конечно. Верос-то пичи ӧвӧл, опять-таки. Пичияк лыдӟо, буквально мед кылоды Чеховез удмурт кылын. Хотя тӥ Чеховез удмурт кылын удмурт театрын учкоды, ха-ха. Яке ӟучен. Ярам. Бабка Сашаез аслаз бакча дораз пуктӥз но ӟазегъёс. Со орфографиез чотын. Ӟазегъёс медаз пыре шуыса возьманы косӥз. Августовской пӧсь нунал вал. В общем, на лыдӟем уг поты, короче, со Чехов, верос. Эшъёс, кошкиськом советской литератураен тодматскыны, «Гудок», Николай Островский. Ну, Островскиез ваньды тодӥськоды, советской идеологилэн одӥгез валтӥсь гожъяськисез, Удмурт госиздат, 39-тӥ ар, «Гудок». Обложкаез зӧк, но книга ачиз векчи. Татын тани тоже газетлэсь лэсьтэмын сыӵе вкладыш, яке заплатка шуод-а. Печать 1937, уг тодӥськы, малы озьы. Ну, перевод Михаила Петрова, «Удгиз» на удмуртском языке. Сыӵе со мусо, кызьы дизайнеръёс тодо дыр, кызьы нимаське тӥни та штучка, но мыным малы ке со туж кельше. Михаил Петров, со асьме классик, конечно, ваньды тодӥськоды, «Вуж Мултан», «Италмас». Вообще, луыны кулэ зэмзэ но туж зол гожъяськись, кызьы культурной кодэ пыриськод пӧртэм жанръёсын гожтэм произведениосын. И ваньмыз ик зол. Кызьы «Вуж Мултан», со одӥгез валтӥсез удмурт роман, ну, валтӥсез ӧвӧл ке, да, наверно, зэм но валтӥсез роман. Нош «Италмас» поэма, со валтӥсез удмурт поэма, мон уг тодӥськы, яратон сярысь валтӥсез произведение, и со ведь юнме балет но ӧз лу, да, но зэм но сыӵе адями, кудӥз не только зол литератор вал, но и котыраз огазеяны, калыкез огазеяны быгатӥз, и быгатӥз тӥни со удмурт литературной процессэз зол-зол ужатыны. И ужамын со ини 30-тӥ аръёсы, а ведь, наверно, самой сыӵе тодможъёсыз солэн кылдӥзы ни берлогес. Мон учко, малы ке мынам йырам берга со съездысь солэн выступлениез, хотя мон уг тодӥськы, мар со отын вераз, но просто мон тодӥсько, что со собере кема ӧз ни улы, но али тодом, лыдӟом справочникысь. Кыӵе ке но валамон интызэ шедьтэм потэ вал тӥледлы. Ну, татын ваньмыз рабочий класс, верос туж пичи, и, честно вераса, кӧня ке паймымон, что со сыӵе зӧк обложкая пыртэмын. Нош ик азбар, ой, нош ик завод, нош ик рабочийёс. И со кылъёс, кстати, то трос ӟуч кыл. И со вакытлы, кстати, литературае, особенно 40-тӥ аръёсы трос ӟуч кылъёс пыро, сыӵе интернациональной терминъёс. Ой, ну татын эшшо кыӵе ке но украинской кылъёс вань на. Ну, ярам. Ну, видимо, действие ортче кытын ке но УАССР-ын. УССР-ын. Андри кӧня ке секунд вырытэк сылӥз, сое одӥг малпан вормиз. Со уггес дӥсьты, малпанзэ палэнтыны тырше. Нош со ини солэсь волязэ ки ултӥз, солэн сюлмыз ӝужыт интыысь тэтчон азьын кадь дугдӥз. Собере со соку ик ӧс дорысь оскиз, пытсаз сое но усьтонэз ӟепаз понӥз. Ӟеп — северной кыл. Собере пуртыос доры берытскиз, кульчо борды кутскиз но со борды чӧлскиз. Гудок куара выльысь чузъяськиз. Тон ма визьтэммид-а, Андри? Птаха доры бызизы кочегаръёс. Та кыӵе ке рэперъёс сярысь. Ваньмес уллятэмед потэ-а? Нош Андри соослэсь уг кылзы. Со кульчоез ялан улэ кыске. Тэк ул, Андрюшка, уллялозы ведь ваньмыз. Слушайте, ну кыӵе ке но даже производственной со стружкаос сярысь верос мыным тунсыкогес потӥз. Ну, уг тодӥськы, может, мон просто уже я переросла такую литературу. Ну, со всё-таки подростокъёслы, егит муртъёслы произведение, кызьы мон валасько, но, может быть, мон уг тодӥськы рос-прос. Мар бен, азьланьтӥськом эшшо одӥг тузонӟем книгаез зынъяны. Кутском. О, Дядюков, нош ик Дядюков. «Бадьпуос куашето». Таиз ини 41-тӥ арын потэмын, дуныз 50 копейка. Ну, нормальный дун, мон малпасько. Та книга мыным кельше дизайнэныз, чебер писпуд, ну, тупа мыным, мон малпасько. Сыӵе ик баблес. «Бадьпуос куашето». Кыӵе ке но сыӵе, эшшо та книгаослэн сыӵе тунсыко вуж бумагазы, как будто со, тодӥськоды-а, сыӵе выльысен переработать карем макулатура. Книга уже 41-тӥ арын поттэмын, и вот мынам туж потэ учкеме, ку сдатьтэмын печате. Но ӧвӧл сдатьтэмын. Но татын мар ке но ини война сярысь. Мон, конечно... О, татын Чапаев. Учке, тани Чапаев. Мон шуи вал ук, Дядюков Чапаевлэн дивизияз ожмаськиз. Тӥни отын Чапаев, сыӵе чебер гинэ, и тӥни татын пичияк лыдӟо тӥледлы ог люкетсэ. Ой, кыӵе мынам уг ни поты зынъяме та книгаосты. Строез учкыса мыныкуз, Чапаев, видимо, одӥг красноармеецлэсь арганзэ адӟиз. «Тынад-а?» — дугдыса ик юаз. Красноармеец ма вераны ик абдраз. «Камаринскоез шудыны быгатӥськод-а?» Тарас ваньмызлы ик пайме. Чапаевлэсь верамзэ одӥгзэ но пель сьӧртӥз ӧз лэзьы. Смотр бырем бере Чапаев «вольно» команда сётӥз. Красноармеец арганэн шудыны усто быгатӥсь вылэм. Кутскиз ук, кутскиз ук Камаринскоез шудыны. Кызьы но кариськыса уг экты Чапаев, киоссэ мӧля вылаз тырыса, вприсядку эктэ. Пыд улысьтыз тузон ӝутске, пыдъёссэ шатыр-шатыр лёгаса эктэ. Сидоров Иван, красноармеецлэн сюлмыз ӧз чида, Чапаевлэн пумитаз пыльк тэтчиз, эктыны кутскиз. Мукетъёсызлэн но красноармеецъёслэн сюлэмзы ӧз ни чида, бубыли сямен вырыса капчи тэтчало, отӥыз киоссэс чабо. О, кыӵе мусо. Не знаю, мыным туж мусо потэ. Сыӵе син азе пуксе, да? Та кыӵе ке но Тарас сярысь вал. Вау! Просто кельшиз ӵошатон, сейчас лыдӟо тӥледлы. Тарас. Мар, собственно, мон тӥледыз уг валаськы, тань лыдӟисько. Ижысь уездной военной комиссариатлэн корказяз, берпал сэрегаз, ӵушъял сямен бугорскыса, пинал пи сылэ. Пиньёсыз ваче шатыр кокасько. Зангари сяська выллем чебересь синъёсыз пыдло выемын, синвуэн шобыртэмын. Лузьыр-лазьыр кесяськем пальтоез пась штаниысьтыз гольык учкись лызэктэм пыдесъёссэ но уг ӵокта. Векчиесь синйылбуръёсыз сӥзьыл пипу куар сямен дырекъяло. Боже, кыӵе нежнятина, кыӵе мусой, кыӵе прям удмурт сямен та ваньмыз. Пипу кадь дырекъяло. Божечки мой, та ведь удмурт литература. И кин шуоз, что со чебер ӧвӧл, со просто классный. Малы татын кезьыт азьын сылӥськод? Кынмыса кулод ук тон! Ойдо шуныт азе пыр! Китӥз кутыса, военной комиссариатлэн коридораз пыртӥз сое. Ну, мон одӥг люкетсэ пропустить кари. Кин со сыӵе? Военной комиссар соку тёп гинэ коридораз потэмын вал. Ачим но уг тодӥськы, товарищ комиссар, кынмыса кулӥське ини корка азьын. Так это типично, так это по-удмуртски. Сыло отын кытын ке но корка азьын кынмыса, уг пыро, номыр но уг верало, уг дӥсьто вазьыны. Кытысь тон, пияш? — военком юаз каньыл куараен. Та-та-татысь, Ижысь, — пиньёсыз ваче вуылытэк дыр куалекъяса вераз пиналпи. Не знаю, мон прям шумпотӥсько адӟыны художественной литератураын Ижкарез, малы ке шуоно со зэм но ӧжыт пумиське. Удмурт литература, ну, азьвыл вакытъёсы, да, али валамон городын тросгес ини ваньмыз лэсьтӥське. Но удмурт литератураын ӵемысь действие ортче гуртын, кыӵе ке но удмурт гуртын, геройёс гуртысь, а татын прям 30-тӥ, ой, война, нырысетӥ, гражданской ож вакыт. Господи, Ижкар, Ижевск, Ижысь, кызьы со шуо, Иж. Ижысь, Ижысь. Класс, бадьпуос куашето. Мон аслам списокам пыртӥсько, мынам тани та кык книгаез потэ лыдӟеме, и мон лыдӟо соосты. А тунсыко потӥз ке, малпасько, гожто аудиоверос сямен, кызьы ке но потто сое кыре-буре. Оскисько, тӥледлы но тунсыко кадь та. Островский но Чехов сокем ик тунсыко мыным ӧвӧл, всё ж таки соосты оригиналын умойгес лыдӟыны. Волковлэн пиналъёслы гожтэм произведениез пока что мон понна валантэм. Ваньмы ке учком, ну, Горькиез озьы ик лучше лыдӟыны ӟуч кылын. Хотя, конечно, берыктон аспектэз чаклано ке, тунсыко ӵошатыны оригинал текстэз но берыктэмез. Ой, табере туж мусо книга, но мон малпасько, мон сое тӥледлы лыдӟо. Учке, кыӵе пичи, мусо. И паймоно кадь, асьмелэн весь али проза вал, нош таиз тани 46-тӥ ар, война только быриз, Афанасий Лужанин, Аф Лужанин, «Ӟырдась сюлэм» поэма. И тӥни татын ини кыӵе ке но мукет дизайн. Дуныз 1 рубль, 1 эр. Мар ке, видимо, дунъёс будӥллям. Ну, хотя 50 копейка, ну, зэм но инфляция, мар, война бере дунъёс будо. Поэма. Татын эшшо тунсыко мар, правление Союза писателей Удмуртской АССР. Вот тӥни та вуж книгаос, ваньзы соос кыллё вал союзын, но союз, как говорится, не резиновый. На самом деле, кышкемыт та югдур, и асьмелэн Удмуртиын луысал ке литературной музей, мон малпасько, таӵе шугмынъёс ӧй луысалзы. Асьмелэн, конечно, вань Красильников нимо музей, но со примерно та быдӟагес ик, мынам комнатае кадь. А. Лужанин, «Пламенное сердце на удмуртском языке». Лыдӟом-а? Люкетсэ лыдӟо. Нырысетӥ люкетэз. Асьме палась нылъёс пӧлын ӧй вал сыӵе веськыт мугор. Визьмыз понна одӥг кылын сое шуо вал визь бугор. Аслаз гуртаз котькинлэсь со азьло комсомолэ пыриз, котькуд ужез Дарья усто, тэргаськытэк быдэстылӥз. Вылесь кырӟанъёсты гуртэ нырысь ик со вӧлмытылӥз. Бадӟым крезьлэн езэз гинэ сыӵе чебер жингыртылӥз. Простите. Егит ныллы ӧй вал мултэс капчи мылкыд но серекъян, нош адӟыса эктэмъёссэ, кинлы ӧз кылдылы ушъян. Крезен лэйкась гужем ӝытэ, кинлэн уз пот нош шудэмез, кинлэн уз пот возьёс вылэ жингрес гурен кисьтӥськемез. Гуртлэн пумаз кытӥ Чупчи дугдылытэк лызмыт бызе, шудон пӧлын та уй вакчи, шӧдылытэк туж ӝог гылӟе. Азьло но, дыр, татын калык ялан егит дырзэ выжтӥз, кӧня секыт гурез курлыт, пеймыт уе со нёштылӥз, ӟарыт ке но кысонтэм ӝу, ӟырдаз соку но яратон. Куддыр пуромыса ӧз ву, ини саптаз секыт улон. Нош со аръёс инкемалась пачыл шудэн воштӥськизы, ӝытлы быдэ шудон палась вылесь гуръёс кылӥськизы. Паськыт лудын огъя ужез со кырӟанъёс данъяллязы, егит муртъёс огзы-огзэс татын мургес тодмаллязы. Ну вот, значит, кутсконаз отын, видимо, умой вал ваньмыз. Табере кыкетӥ люкетэз ини, да, и картинкая адӟиськом, что всё плохо. Видимо, фашистъёс. Ага. Кыӵе музъем вылын меда тон ветлӥськод али картэ? — юа Дарья. Озьыен, Дарья бызиз ини со вакытлы. Ой, ванговать уг кар да, лыдӟыны кулэ быдэссэ. Кин лыдӟиз, гожтэ комментарий. Сэре куинетӥ люкетэз. Суредан ваньмыз умой. Озьыен, Дарьялэн улонэз но азинске. Пичияк кык кыл вераме потэ Афанасий Лужанин сярысь. Тани татын ответственный редактор Трофим Архипов. Лудӟи шур дурын, да, тоже удмурт классик, зӧк романъёслэн авторзы. 5000 экземпляр и полиграфический, типография Полиграфуправления УАССР, таиз ини поттэмын асьме тодмо Пастухова, 13 адресъя интыяськем али удмурт редакциослэн дорзы, со интыын поттэмын. Лужанин. Лужанин маин тодмо луэ? Со ведь Ашальчи Окиез но ӟеч тодэ вал, кызьы мон тодӥсько, со ке со. Мон соосыз, малы ке Лужанинэз весь сурасько Клабуковен. Вот уг тодӥськы малы. Кстати, Лужанин, мон вал Эгра ёросын, Лужан, Сэп гуртын, отын соослэн вань али музей. И со музей сӥземын как раз-таки котырысьтызы бырем гуртъёслы. И вот одӥгез сыӵе стенд, ӝажы сӥземын Афанасий Лужанинлы, кудӥз чапак Лужан гуртысь. Вордӥськемын Афанасий Лужанин. Адӟиськоды, да, тани таӵе тани воргорон, очкиен. 1912-тӥ арын. Кстати, тани солэн но юбилей вал, сюлмы кадь, весь юбилейёс но ми ваньмы кызьы ке но шӧдтэк кылиськом. 12-тӥ арын Лужан гуртын, Эгра ёрос, Дэбес шор ёзо школаез йылпумъяса, ужамын Якшур-Бӧдьяын инспектор РОНО. Вот соку ик со вакытэ ик со заметкаос, статьяос газетлы гожъялляз ини, «Удмурт коммуна» газетын ужаз. Озьы ик вал ответсек «Егит большевик», «Дась лу», «Удмурт правда» газетъёсын. Вот али валасько мон, ӟеч гожъяськисьёс, писательёс, удмурт писательёс, ну, почти ваньзы, да, ӟеч гожъяськисьёс ужамын редакциосын. Всё ж таки профессионализм со кылэн котькуд нунал пумиськыса гинэ кылдэ. Котькуд нунал тон волятӥськод аслэсьтыд кылдэ, котькуд нунал ужаськод со бордын, и тон кыл пушкын уяны кулэ, тон кыӵе ке но вакытэ сыӵе луыны кулэ профи, валаны кулэ, шуом, уйпал диалектысь кылъёсты, адӟыны, шӧдыны кулэ, лымшорлэсь висъяны соосты. Вот сыӵе стилист но ӟеч кылэз ӟеч тодӥсь адями, ну, кылтэк литература ӧвӧл. Дышетскемын пединститутын, удмурт пединститутын, вечерней отделениын. Табере солэн биографиез кузь, 1966-тӥ арын кулӥз, но удмурт радиоын ужамын. Но просто ваньзэ вераме, лыдӟеме мынам уг поты, солэн вань трос наградаосыз, и эшшо шуэмын: Лужанин — один из первых поэтов-сатириков. Ну, Дарья, конечно, со дась улэм со чылкак серем ӧвӧл. Ну вот, мар шуом, типично тӥни таӵе произведенилы, тани поэзия Лужанина отличается в первом периоде, ну, ӵапак вот тӥни та вазь произведениез, пафосом высокой гражданственности, а во втором, оставаясь верной этому пафосу, обретает сатирическую, даже гротесковую окраску. Ну вот, тунсыко, что сыӵе тӥни серьёзной темаосысь со серекъянэ выже. «Осотовецъёс» поэма гожтэм со 35-тӥ аре. Вообще, удмурт писательёслы, да, со вакытысь писательёслы, конечно, туж бадӟым пытьы кельтӥз война, и со сыӵе бадӟым инты басьтэ литератураын, зэмзэ верано ке. Ну, со асьмелэн уже азьпалась ӝажыосмы ини, азьпалась книгаос, малы ке шуоно, секыт гожтыны война сярысь, куке война али мынэ, тани 40-тӥ аръёс, 46-тӥ ар. Но берло ини валан лыктэ, и мон малпасько, самой кыӵе ке но зол произведениос соос азьланяз но кылдозы на удмурт литература пумысь. Конечно, та списокам мынам уг тырмы, уг тырмо удмурт классикъёс, война сярысь гожъясьёс, со ик Филипп Кедров, Михаил Петровлэн книгаосыз татын ӧвӧл на. Мынам куд-ог книгаосы дорам вань, мон эшшо та аръёс сярысь лекция лыдӟыны малпай ке, мон, конечно, соос борды басьтӥсько. Известен Лужанин и как переводчик на удмуртский язык. Его перу принадлежат переводы произведений Пушкина, Гоголя, Некрасова, Горького, Мицкевича, Абая Кунанбаева, Педера Хузангая. Ну, Лужанин, конечно, видимо, басняосын тодмо луиз. И со сыӵе озьыен, асьмелы кулэ кызьы ке но тодамы возьыны, Лужанин со сыӵе юморез азинтӥсь шуыса. Мон аслым тоже кытын ке но йырам кельто та информациез, но Клабуковен сое оскисько уг ни сура. Ну и берпуметӥез книга, та книга тунсыко маиныз, та всё-таки шер экземпляр. 7 манет 50 копейкаос, тӥни маре, 46-тӥ ар. Ну, уг тодӥськы, малы Горький но Некрасов асьмелэн сыӵе дуно лыдъяськизы. 500 сюрс экземпляр. Книга, конечно, сурыкмемын ини, со зӧк, но паймоно кадь, солэн обложкаез векчи. Та сяна татын опечаткаос вань, тани адӟиськоды-а. Видимо, всё-таки ӧз пӧрмы дыраз тупатыны. Калгисьёсмы зорро-кото, калгисьёсмы зоро-кото. Ну, лишний «р», да, зорро кылдӥз кытысь ке. Ну, сыӵе чыры-пыры янгышъёс соос ӵем пумисько туала книгаосын но. Таиз озьы ик Пастухова, 13 адресъя типографиын поттэмын, 46-тӥ ар. Кинлы Русь вылын умой улыны, ну, валамон, соку ик нимыз «Кому на Руси жить хорошо». Берыктӥз Игнатий Гаврилов. Ну, мар мыным вот кельше, да, мае чакласьком, берыктӥсьёсыз кыӵе ке но тодмо удмурт писательёс. Озьыен, соос ваньзы кылзэс волятӥзы берыктоны. Ну, кӧня ке но мон лыдӟо тӥледлы. Остэ, Инмаре, кӧня бадӟым текст. Кстати, Гаврилов, мон тодӥсько, Борис Годуновез берыктӥз Пушкинлэсь, тӥни таӵе тани кылбурен, солэн умой луэ берыктэмез. Но, кстати, вот Борис Годунов потӥз «Инвожо» журналын, ПЕН-клубын, и мыным потӥз со тунсыко мар ке, вообще-то, сыӵе, тодӥськоды-а, кӧня ке но сыӵе кышкемыт, зӥбись тема сярысь, вообще вашкала царьёс сярысь, отын ведь ещё историын валантэм, да, кызьы династия воштӥськиз, и сыӵе произведение куриське прям бадӟым сцена, театр сцена вылэ, бадӟым кыӵе ке но йӧн-йӧн драма пуктыны. Соин ик мон, конечно, син азям сое пуктӥсько кыӵе ке но шекспировской трагедия сямен. Ну, мар бен, кутсконзэ мон лыдӟо, честно вераса, лыдӟемын та произведение мынам туж кемалась. И мон вунэтӥ ни, мар сярысь со, школа аръёс. Кыӵе арын вал, лыдъялля. Тодад вай, кыӵе музъемын сюрес вылын пумиськизы сизьым воргоронъёс. Крепостноын улэм муртъёс, кыскем-золтэм губерниысь, Кайгу-Чидан уездысь, Тырттэм-Вошам волостьысь, Котыр ёрос гуртъёсысь, Кышъям гуртысь, Пасё гуртысь, Кылем гуртысь, Дырекъянысь, Сутскем но Сиськымтэ гуртысь, озьы ик Далтымтэ гуртысь. Пумиськизы, тэкшеризы, кинлы шулдыр но туж капчи Русьын улон-вылон. Ой, вы знаете, вакытъёс воштӥсько, берыктӥсьёс воштӥсько, писательёс воштӥсько, нош улон Русьын сыӵе ик. Вот уг воштӥськы но, всё. Кинлы Русь вылын умой улыны, та юан котьку но актуальной луоз. Паймымон. Игнатий Гаврилов сярысь кык кыл верало на. Тодмо луэ Игнатий Гаврилов драматург сямен, озьы ик солэн поэмаосыз вань, «Сани», кылсярысь, да, сыӵе хулиганка, беглой кышно сярысь, кызьы со яратонэз сьӧры пегӟиз, гуртысь пегӟиз, картсэ куштӥз, вань вуж улонзэ куштӥз. На самом деле, туж мощный сыӵе феминистской произведение, если сое кыӵе ке выль сямен тоже адӟыны, лыдӟыны, пуктыны, мон малпасько, со луысал туж тунсыко, со ведь зэм но кыӵе ке но бадӟым экранизацилы тупа. Гаврилов вордӥськемын 1912-тӥ арын, 1973-тӥ арын кулэмын со. Кышноез солэн Клавдия Гаврилова, удмурт театрысь артистка. И вообще Игнатий Гаврилов туж ӟеч тодэ вал удмурт театрез пуш ласянь, со драматург. Со тоже сыӵе многостаночник. И со вообще, наверно, зачинатель, да, зачинатель удмуртской драматургии. Сибы гуртын, Можга ёросын вордӥськемын, дышетскемын Можга педтехникумын, ужамын художественный руководитель луыса Удмурт драмтеатрын. Озьы ик дышетскемын Москваысь театральное искусство институтын. Ну вот, школа, школа вань, и со ваньмыз, конечно, сётэ ини солы луонлык гожтыны драматургической произведениос. Огласянь со ас кылзэ волятэ берыктонъёсын, кызьы мон валасько, ужа со театрын, адӟе со, кызьы пукто спектакльёсты. Озьы ик со, ну вот, уг адӟиськы, ужамын-а со кыӵе ке но эшшо мукет интыосын, шуом, редакциосын. Но печатласькемын, конечно, со удмурт СМИ-осын но, озьы ик «Гудыри» газетын тани. И самой тодмо произведениосыз солэн: «Жингрес сӥзьыл», удмурт театрлэн кутсконэз «Вало-ӧр» куашетэ спектакль бордысен, 1931-тӥ арын со пуктэмын вал. Но озьы ик «Камит Усманов», «Кезьыт ошмес», «Аннок». В общем, ну, одӥгез тужгес но валтӥсез, самой валтӥсез удмурт драматург ӧвӧл ке, вот, мукет сямен шуоно, уг янгыша. Ну и, конечно, «Вордӥськем палъёсын» роман-трилогия, та произведениын ини Игнатий Гаврилов ӝутэ удмурт интеллигенцилэсь кылдон сюрессэ возьматэ. Ну, мар бен, Гаврилов чапак тӥни та аръёсты ик асьмелы возьматӥз, кызьы 20-тӥ, 30-тӥ аръёсы азинске удмурт литература, кызьы со городын аслыз инты сайке, но кызьы удмурт писательёс, удмурт творческой удысысь но кыӵе ке но удмуртлыкен герӟаськем азьветлӥсьёс городын асьсэды утчало но кызьы со удмурт интеллигенцимы асьмелэн 100 ар талэсь азьло, 80 ар талэсь азьло улэ но ужа. Туж трос берыктӥз Игнатий Гаврилов, тани мон адӟисько, татын и «Полтава», «Медный всадник», «Руслан и Людмила», «Борис Годунов», «Гроза» Островскийлэн, ну вот «Гроза» али но театрын мынэ, «Ревизор» Гогольлэн. В общем, таӵе адямиос вал бере, со вакытысь литература но вал туж узыр. И, конечно, мон тӥледлы самый тодмо произведениосты уг возьматӥськы. Мон туннэ тырши возьматыны шер книгаосты, и зэм но сое, мар шуак-дуак сюриз мынам коллекциям. И мон малпасько, таӵе лекциос соос тоже кулэ, потому что асьмеос ваньмы тодӥськом Ашальчи Окилэсь кыӵе ке произведениоссэ, со знаменитой 36 кылбурзэ, асьмеос тодӥськом, школа программаысь авторъёсты, но асьмеос чик но ум тодӥське, кызьы со пушласянь азинскиз со процесс, а туж трос вал берыктон уж, и туннэ нуналлы но мон, конечно, верасько и весь верало. Ӟеч берыктон азинтэ литератураез. Соин ик ужалэ кыл бордын.